Pangadyan tayo pa yung orasyon. King Legyon ni Pa, ang pok niya anak, ang pok niya Espiritu Santo. Ing anghel ning Ginoo, pepabaluaning Birhen Maria. At kinaglia lalang banala Espiritu. Bapo Maria, mitmo kang grasya, ing ginang Diyos sa tsukeka, noon kakarisab lang babay, at noon niya pa naman bunga niya tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duling Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at kinoras ning kamatayan ni Amen. Ani ko alipa ning Ginoo. Malyari kabud ka na ako, ang tingging kasmong aman. Bapo Maria, mitmo kang grasya, ing ginang Diyos sa tsukeka, noon kakarisab lang babay, at noon niya pa naman bunga niya tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duling Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at kinoras ning kamatayan ni Amen. Ing divino Verbo, may katawan niyang tao. At may kisaw siya kaya katamo. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing ginang Diyos sa tsukeka, noon kakaring sablang babay, at noon niya pa naman bunga niya tiyan mo, Jesus. Santa Maria ng Duling Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at kinoras ning kamatayan ni Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ninduning Diyos. Bami nga pangintuliran labangan, impeng ako ng Heso Kristong Ginong tamo. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa apong grasya, ginoming Diyos, ding kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilalami ing pamikatawa ng taong Heso Kristong anak mo. Uli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa poiti king ginomi ring Heso Kristo. Amen. Ligayat ngib pa, ang poking anak, ang poking banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulang, ngayon at manggaman king alanangga. Amen. Ligayat ngib pa, at king anak, at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulang, ngayon at manggaman king alanangga. Amen. Ligayat ngib pa, at king anak, at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulang, ngayon at manggaman king alanangga. Amen. Ilagyon ngib pa, ang poking anak, ang poking banal espiritu. Bilang balayan na mitipon para kaniting kapag masusyan, pakisabi mi po, pakisigraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing form, inkumpleto ang pong updated a detalye, din kaya katamong set number pakapaskil laking lalamda rin kaya katamong luklukan, at isulod yun pong masalese rin kaya kayong face mask at face shield hanggang mayari po yung misa. Dakal pong salamat. Maya payabak po kaya kayungan. Litipon tamo po ngayon iba tayong samban, purian at pasalamatan, ing malagod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Paraging kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Helen San Pablo, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, Junces de la Cruz, Angel Cruz, Merly Cruz, St. Catherine of Alexandria Foundation and Medical Center and staff. Paraking aldo anibersaryo ng karelang kebayitan, dari Cheryl Jack, Sharon Jack, Cheryl Jackie, Sharon Jackie, Sheila Jackie, Loretta Inventor, Sarah L.J. Manalastas, Jion Jungkook, Aileen Sabina, Airo San Diego, Paraking pisikal ang pong spiritual pamipasalamat ng tangpyo and mang auring between and family. Paraking kapaldanan pamikakatawan ang pong spiritual ng Gabriel Fabella Jr., Gabriel III, and Julie Fabella, Say Salonga and family, Ricardo Ramirez Sr., Corazon Chaponco, Manuel Bautista, Jonabel De Lazo. Paraking kayadwanan dat pamanantabi ng Banal Espiritu, karing families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Maria Trinidad Lizatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis Sanyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Manyalak, Ryan Leslie Quinto, Grace Santa Ana,
Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Mananquil, Josephine Gonzalez, Marian Mananquil, Joy Espino, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Nathaniel Mandap and family, Maria Eleanor Buan and family, Marcelino Lawinco and family, Joser Quiazon and family, Gerald Quiazon and family, James Quiazon and family, Corazon D. Isip family, Brian Perez and family, Carayon and Isip family, Brian Perez and family, Castrens, David and family, for good health and protection of Alex, Ler Paras, Alery, Merla Paras and family, Alvin, Michelle Paras and family, AJ, Jill Paras and family, Armin, Courtney Paras, Gabriel III, Julie, Cara Fabella, Kay, Javi Javier, June, Mel, Abigail Ramirez, Ferdinand, Vicky, Cesar Ramirez, Edita, Adrian, Lorenzo, Angelica Gonzalez, Lou Between, Erlinda Epino and family, Rona Silva and family, Rosario Manalang de Miguelio, Sister Myrna Lois Salas, Helmi, Luises, Kayla and EJ Between, Paula, Alan Pita and family, Andre, Megan Between, Bernie, Jean, Jep and Miko Between, Jeannie, Mike, Calium Patridge, Bunny, Sel, Gian, Yumi Between, Lou, Vicky Between, Gina, Lee, Leo Grabarski, Sarah, Gerard Santos, Josel, Grace, Ira Between, Andrew, Rina, Kyle, Kirsten Coro, Kelsey, Cory Windorf, Caitlin, Austin Smith, Cherry, Chato, Ryan, Kinko, Eva Palma and family, Seni Capili and family, Abigail, Sofia, Alex Dorset, Gloria Kabugayan, Vicky Ramirez, para kay malalagong kabaltanan dari Tangpio and mga auring between, Ricardo Ramirez Sr., Helen San Pablo, Lawrence, Renato M. Panganiban, Rodolfo Dizon, Maria Antonio, Father Rick Lusong, Joy Espino and children, Father Angel Gamboa, Amelia Messina, Kevin Pabalan, Antonio Dizon, Rodolfo Roan Sunglao and family, Ferdinand Medina, Eva Marie Medina, Hazel Ann Pare, Harvey Allen Pare, Albert Alipio, Karen Sunga, Dustin Carl Sunga, Tyron Toralba and family. Ganakantala naman din kaluguran tamang mayango na biya lalong-lalo na Reverend Father Herwin Bulaon, Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Leopoldo P. Valdez, Dr. P.J. Nepomuceno, Monsignor Cosme Between, Monsignor Andres Between, Jose Joaquina Between, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Tessie Pabalan, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Feliciana, Cecilia, Carmen, Abraham Tayag, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Reynaldo Reyes, Herminia Reyes, Chito Reyes, Felipe Buon Jr., Rosenda Malig, Elvira Dizon, Eusebia, Gloria, Roan Ramirez, Joscoro Sr., Lucila Ramirez, Joscoro Jr., Josdado, Nerio Ramirez, Edgar Ramirez, Aurea Montalvo, Manolo Dizon, Elsa Diwis, Max Fabella, Deden Moliadi, Rosario Chaponco Manalang, Raquel Manalang Davis, Roman Elena Viray, Esther Viray, Lucia Fungo, Evelia I. Yuswico, Maria Lourdes Dizon, Victoriano Lusong, Amado Calma, Juan Sicat, Teresita Sicat, Feliciano Arcelia, Milagros Gozum Between, Esperanza Yap Chua, Helen Yap Chua, Gomer Solita Yap Chua, Jaime Yap Chua, Fortunato Soledad, Seferina Soledad,
Francisco Chanco, Maria Chanco, Chua Kinchi, Apong Bising Pinlac, Benjamin Canlas, Sor Luisa Henson, Francisco Roque, Francisca Roque, Tom Ricafort, Mency Roque, Belen, Daisy David, Keith Jerome David, Marianito Ador, Soul Nearest the Gates of Heaven, Carlito and Nicolas Pineda, Manolito Gueco, Israel Basiawan, Amanda Corpin, Emerson Corpin, Milagros Amador, Gertrudes David, Ricardo Bermudo, Venancio David, Leticia Gomez Lasatin, Rosendo Martin Lasatin, Beatriz Gonzalez, Luisa Pangantihon, Lourdes Mangabat Liscano, Lorenza de Guzman, Lucas de Guzman, Vicente Martin Rivera, Epifanio Sicat, Agustin Serrano, Maria Paz Sicat, Edgardo Pangilinan, Manuel Quiambao, Isabelita Patawaran, Ramberto Quiambao, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Jose Laksamana, Rita Laksamana, Teresita Laksamana, Reverend Father Andres Serrano, Felipe Cochon, Ernesto Cochon, Lourdes Sarmiento, Ernesto Sarmiento, Judy Ann Sevilla, Teresito Dizon Villanueva, Rafaela de los Reyes, Seferino de los Reyes, Valente Bautista, Fortunata Layog, Elpidio Layog, Rodolfo Celis, Macario Cortez, Rufina Masangkay, Maria Yanga, Francisco Layog, Lina Layog, Emerenciana Cortez, Monico Enriquez, Edmund Puno, Chris Sunga, Merlinda Gueco, Antonio Manalili, Emerenciana Manalili, Segundina Manalili, Jesus K. Isip, Narciso Canlas. Yabetaya po yung kayadwanan ng Aldo ng Kebaitan, Leonie Ann Sason. Pangaditala ding sablang kaladwa lalong-lalo na ring mangailangan kin pakalulo ng Ginoo. Nobena, king karangal, king birhening kapaldanan, kami pamansagan de los remedios, patulunan ning krusada, dala karidad, keti king archidiocesis ning kapangpangan. King lagyo king uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masamakil kami, ikabos mo kami, kinuming Diyos. King lagyo ni pa, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. King bitis mo, Diyos kong makapako king krus, ing king makasalanan kusayong dururo,
Mit mong pakumbaba, mamawad yang lugod, at magparalampong, kaya kaya po yayawos. Alang-alang Jesus, ketang pengako mo, sisising kampong mo, ni ko tatangisan, ing kasalanan ko, pagkalungkutan kong laus king puso ko. Tunay matalastas, kilala ko na, ing kana kong dapat, apami kasala. Ika po ginuko, timpalasana na, at lepas tanganan, ingka kong kaladwa. Pauli na niting ka akong kasalanan, panyambitanan ko at lubos sisisyan. Ibiye mo sa Ginoo ing kapatawaran, kening alipan mong tune migagalgal. Iba't nga ni Jesus, ipangako ko na, na kumiyuman, may kasala kaya ka. Layon kong umanan, ing ugali ko pa. Baldugan mo ko sa, king lugod mo, grasya. Metadtad kang sugat at memosan krus asakdal king bayat. Pawa mong pibata, inamian matuyag, ulining lugod mo at sintang masapsap. Ako ginuita, ali ko kilala. An po nagana ka, ing sakit mo't lasa. Nun ing dapat ko, kataksilan kaya ka. Ngayon isisisyan ko, ing dapat kong sala. Malugod a pastor, Jesus sa Ginuko, ipatawad mo po ing salang depat ko. Emo'y pagkayit malmong pakalolo at misericordia kening oveha mo. Panalangin King Adoldo. Lusok kakatas-katasa na Birhen Maria, induning kapaldanan, sibol ay metati at ilog amaragol, apani batanan ng pakalolo ng Diyos. Gagalangan ding angheles at sasamban ding santos. King malmong harapan at king maragol a kagalangan, magsakabya, ingalang pasalamat amela lang. Yadwana kaya ka, ing pakaluluan me, ining mamin takasi kaya ka. Bakang lungkas alugod, kalinis-linisan ay indo ding palpikasala. Tularing malungkot, mapanyawok, king ganang kaministilan. Papasyag kong alipan mo ko, ingatan mo ko't ampunan. Barakang asoywan at apaki abutan ko, yaduan ko kaniting nobena. Nung makatula, kinganak mong Yesus, layan makarangal at makaligaya kaya ka. Amen. Panalangin king Katlongaldo, mapamakalulong Maria, mayubot malugod ay hindu, mga biyasang maestra ding hanggang doktores, mitapukanan king kabias naning Diyos, may gitlalo king karelangan sabla. Sa sambanda kat popodyan, uling dinaon da ka king templo ning Diyos, bapo ikang divina, Senyora, ing malinang at matampanang templo ning Santissima Trinidad. Pauli ning paulat at tula mo, inyang akit mo ya ing malayanak mo king templo, libutad ding doktores. Yadwan ko po keka malugodayin do, king idurup mo king kakatas-katasa na Diyos, king biyaiti, baking apal lasintan at asuywan, layon apasalamatan alang likat, ketang biyametong, ipagkalam mo po indo, iting lugod ayadwan ko keka, keting nobena, nung makatula king Diyos at makarangal naman keka. Balang katao, yadwan na itang grasya, akala mapagnasanang. Kamtan, king kapamilya tanang Maria Santissima, induning kapaldanan. At akataba, lalong pakiramdaman. Ibpami, at syukabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan ni King Aldoldo, diyan mo kaya kami King Aldongeni. Ang pong ipatawad mo, kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamamatawad ni karimi kasala kaya kami, nam kay paisawal kin tukso, nanay kabus mo kami, king sablang maro. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syukeka, ngon karing sablang babay, at nun niya pa naman bunga niya tiyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, niya king oras din kamatayan niya. Amen. Ligayak ngipa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa diyang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. Ibpami at syukabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan ni King Aldoldo, biyam kaya kami King Aldongeni.
Ampon ipatawad mo, kaya kami ring salami, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala, kaya kami. Emo kami paisaw, kintokso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsakeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman yung bungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligayat ngip pa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at yuka banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, kaya te sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyam mo kaya kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ring salami, kaya ka, anting pamamatawad mi, karimi kasala, kaya kami. Namu kaya paisaw, king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsakeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligayak ngip pa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at yuka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyam mo kaya kami, king aldongeni. Anpon ipatawad mo, kaya kami ring salami, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala, kaya kami. Emo kami paisaw, king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsakeka, noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman yung bungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligayat ngip pa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at yuka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyam mo kaya kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ring salami, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala, kaya kami. Emo kami paisawal, king tukso, nunay kapos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsakeka, noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman yung bungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligayat ngip pa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at yuka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, biyam kaya kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ring salami, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala, kaya kami. Emo kami paisaw, king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsakeka, noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman yung bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligayat ngip pa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at yuka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. King kakanan mi, king aldoldo, ibiyam mo kaya kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ring salami, kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala, kaya kami. Emo kami paisaw, king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsakeka, noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman yung bungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligayat ngip pa at king anak at king banal espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman kilang alanangga. Amen. Ipami at yuka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa.
Ing kakanan mi kingaldoldo, biya mo kaya kami kingaldongeni, ang po ang ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Ay mo kaya paisaw, kintokso na ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tiyagya noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan ni. Amen. Ligayak niya pa, at king anak, at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at siyo kabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiyam mo kaya kami, king aldongeni, ang po ang ipatawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Ay mo kay paisaw, king tokso, na nikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tiyagya noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni. Ligayak niya pa, at king anak, at king banal na espiritu. Ang timoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Panalangin na kawakasan king Balang Aldo, naning novena. O Indong Birhen Maria, Reyna ning yatot banwa, Induling Diyos, pagparalampo ko king lubos, akapakumbaban at mitmong kagalangan. Pakiabutan mo sana, king pakamalan mong anak, ing grasyang yawad ko keka. Ing pagkamalan mong mabiyak sa pantayanan, dinge bininyagan, isaklalamet, iladlad, ing Santa Iglesia, patibayan mo lub, ding Kristiyanos, pamiagat, pamangkimetong, ding prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding magingalo. Sapat at dimla, king panahon, palakwan mo ing salon, palabungan ing kayatinan, ay kasulong ning kabanalan. Pamisama, king kasalanan, kapiaduan, king kapiadyan, king kamatayan, lalong-lalo na ing masikan mong sawok at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras ning matalik apamagsulit, banking mayubong pamagampon mo, kayang banwa. Ano kamagari, akam tanmiya, paulining pamamintakasi mo, ing malmong anak, akagum ning pa, ang po ng Espiritu Santo, manggaman kingalanangga. Amen. Kagalayan king birhening kapaldanan, ikang kekeng patulunan o batuin ning kabanalan, O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. ing taong mi kasala, kinawol ng kasirana, at banketa mayat busya, ing Diyos, depat na miya, kaya kapubirhen anuan, karinya kusang mineral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalo ng Gabriel karin Huda, umekapin baming panuanan tambing, ing kabuktot ng Isabel, ita pawa mong tuparan, Mariyang kasantusantusan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin balen, miglakbeka, ketang bilin may mintuka, aral mo kaya kamita, king baking tumulad kaya ka, maragul akasakitan, kimtan mo ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mo, busal ding mabanding tao, detman alang pakalulo, kareta ning manigapo, inya king luwal ning balayan, karina ka miglayunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templo me dinaon, king Diyos, ing kekang pungol, piramdam mo at pagmalon, itang ula ng Simeon, dapat ing Diyos, lubnangan ing lub, metula neman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul alungkot, sakit, inyang kabudyame waglit, ing anak akyakang beyit, penentunye ikong Jose, king templo ye atoklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imas danda ing doktrina ning verbo ipanaral na, ing pananon king lasa na, dimdam mong makalapit na,
Itangke kang karaingan, pawangang mapakumbaba. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Binintangan dangaskena, Jesus ing pangataw na, pinluran at bitbat depa, pawanang pibatay ta. Eminunlad katayaman, ing kordero mamo asal. O induming kapaldanan, kinanumang kasakitan. Pepasilad dat pigisan, ing bagsikda at sangilan, detang taong tampalasan, kang Jesus dangan permisan, pudyan tayat parangalan, ing menat bus kasalanan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing pamamatbat da keka, tikpanday tang lupa na, ketang basan apupura, at sakare pitunganan, koronang suksok ketinan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Kukulyo lang paulit-ulit at adwan da detang sukib, nyara alang pangapildis, Jesus mateyang pilit, inggino kanita naman ebubulad katayaman. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na ding ovehas ni salbagla, pibatanas sakit lasa, ulinin kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Ingking salata may ngabos, lubasyat sugatan lubos, birihan ang mipako king krus, ulining sintan at lugod, pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Kanita ning mayari na, ing sakit na ampon lasa, migwagiyang alanganga, Jesus king kaladuhana, tangisan tamot sisyan, ing depat tang kasalanan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Kanitang subliyang mie, pepatilip yang tiwase, kaya kapubirhe na sugi, ing tula mo alanganti, ing sala at kaligayan, gino kaya kapong tengalan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Penganapnat miyusta, ing apatapulong aldo, pepaitas neping tutu, banwa, Yesu Kristo, ikit deitit tengalan, ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Ikang reyna, keting yato, at king banwang imperyo, ing luklukan mong trono, matiloy ang emonano, mabilog akabinyagan, ikang keyang patulunan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O induning kapaldanan, kinanumang kasakitan. Daon, kanunuanan at kalinis-linisan na Indo, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa ginutuyag ing saop mo, ding hanggang magkasusi king pamamansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen ang makanono karing salunan. Baming maging dapat apakyabutan, ing pengako ning ginutang Heso Kristo. Panalangin. Yaduan mi po kaya ka, Diyos sa ginomi, king ipagkala mo karingalipan mo, baming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladwat katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan, ning kanunwanan at kalarong Birhen Maria, mikabos kesa kaniting salukuyan akabiguan, at apakyabutan mi ing ligayang alanganga, king uli ng Heso Kristong ginomi, kagom mong mabibiyet manibala ang poning Espiritu Santo, manggaman king alananga, Amen. king lagyo ning epa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. O induming Virgen kekeng patulunan, ikaw minietula ampon kapayaman, ing induming balen kekeng lalawigan, uling kalimpun mo karing sablang danan, ding baryo sa turok karing kapalenan, agad menatili ing katahimikan, ding sablang bisang manampon ding bisitas,
betaya po king panalangin tamo king kapasalamatan ning aldo kebayta ng Dong David. Ing magmisa tamo po Reverendo Padre Mark Christopher M. De Leon. Malayan, malugod kang Maria, malayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, malayan na biniling Diyos, geniketi pakatipon, pupuri pasalamat sa sambat. Maria, nganaping dinaling, ing puso ko pupuriane ing Ginoo, magsayhayaing kaladwa ko, ulining Diyos sa kakumpala pagligtas, ing Ginoong Diyos ako gelingwan, akong malukha ng alipan. Malayan, malugod kang Maria, malayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, malayan na pinili ning Diyos, geniketi pakatipon, pupuri pasalamat sa sambat. Malayan, malugod kang Maria, malayan na malugod king Diyos, lalawigan kapampangan, malayan na pinili ning Diyos, geniketi pakatipon, pupuri pasalamat sa sambat. Anting meto nga balayan ng Diyos, makatipon tamo kinagiling pa at ng anak at ng Espiritu Santo, Amen. magdalayang kanuwanan ng Ebanghelyo at ni kakalat mabilog ayato nga ng San Pablo, ing kanuwanan ng amano at ing pamikpakalat kaniti, mantabe kay kayungan. At kaya ka antimorin. Kaluguran kong kapatad, kareting aldo ning pamagsadyata mo para kindaratan ng kafiestan ning Hindu ning kakatamong probinsya, ing Hindu tamungan ing Birhen de los Remedios, adwan at panigaputa mo king Ginu, na king kayang pamamilatan, din kakatamong panalangin, din kakatamong lalapit kayo, mitinan lang kapakibatan. At uling maralas, eta pailalam king talapamahala ni Meto Sikluban, si siyang talangin rin kaya katang kasalanan, bata maging karbat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkastang inimiyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisan ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, kingisip amano at dapat at may liwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko kang Santa Mariang Kapilan Man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, hingi panalangin niyo ko, King Diyos sa ginuta mo. in Diyos, alubos mayupaya, paklaluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbiye alananga. Amen.
pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Ligaya King Diyos, King Tekamata sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Ligaya King Diyos, King Tekamata sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Ginong Diyos sa rining banwa, Diyos ikpang mayupaya, sa saman pasalamatan, parangalan na ka. Sa samban pasalamatan, parangalan na ka. Ligaya King Diyos, King Tekamata sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Ligaya King Diyos, King Tekamata sa banwa, kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Kapayapan ka ring taong kayang kaluguran. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tinubod me king yato ing kanganak, ban maging tunay ng sulo. Itugtog me sana ing espiritong pengako na kami, ban mitanam ing katutuan karim puso daring tao, at migising karela ing kapamintuan king kasalpantayanan. Di sablang tao, may bayit lasa ng pasibayo king bayong biye, ning binyag. At lungob makiyagong kimakabukod at banal mong balayan. Itiyaduan mi, king kapaminatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiye at magari kambe mo at ning banal na Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king umpisaning sulat ng San Pablo, karing tao, Colosas. Iting sulat iba't siya kang Pablo, aking kaburyaning Diyos, meging apostol ng Kristo Jesus, at iba't siya naman king kapatad tamong Timoteo. Mi paralaya karing pinili ning Diyos, karing Colosas, ding tapat ming kapatad kang Kristo. Pagkaluban ako sanang grasya at kapayapan ng Diyos ay igpata mo. Neng manalangin kami para kaya kayo, parati kaming pasalamat king Diyos ay igpaning Ginoo tamong Heso Kristo. Uling abalitan mi, ing kaya kong kasalpantayanan kang Kristo Jesus, at ing lugudyo para karing sablang pinili ning Diyos. Kanitang ing tunay amano, ing mayap abalita, kamumulan niyang miras kaya kayo. Dimdamyuing kapanayan ay ayampang na. Anyaing kasalpantayanan yo at lugod, manalumpakan king kaya kong
panenayan ang makasadyang piho, kaya kayo karin banwang. Ing Ebanghelyo, magdalayang kanwanan, at mikakalat siya, king mabilugayato. Antimo, nung makanano, ing may palyari, busalyo, manibat pa kanitangaldo, akamumulan yung abalitan, ing grasya ng Diyos, at milyaring akilala, ing katutuan, hinggil king mayap ng loob ng Diyos. Abaloyitik, kang Epafras, ing pakamalan ng kalupang talasuyo, at tapat at talapagobra kang Kristo, at peka katawan ni busalyo. Belitana kaya kami, ing lugod apeg kalub, ning Espiritu, kaya kayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Manalig ko king ganakaning Diyos, kapilanman. Manalig ko, King ganakaning Diyos, kapilanman. Ako, antikong dutong awolibo, king lelening bale ng Diyos tutubo. King kapilan paman, lugod siyang mayubo, yang panaligan ko. Manalig ko, King ganakaning Diyos, kapilanman. Pasalamatan da ka, king kapilan paman, ulining kaya kang depatan. Lagyo mo kakuyang ipasyag, uling iti mayap. Harapaning kaya kang balen, ipasyag ko, ing kaya kang kayapan. Manalig ko, King ganakaning Diyos, kapilanman. Talakad tapo, ba tayong parangalan ng Maya Pabalita? Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Inaus na kayo ning Diyos, King kapamilatan ning Maya Pabalita, ing balayan apigtagumpen na para kaya ning ginutang Heso Kristo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Inginuman tabeya kaya kayo. At keka ang timorin, Pamamasa kim Maya Pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Mekoya Jesus king sinagoga at mintayo king bale ng Simon. Ing katuwangan ng babaeng Simon, matas silagnat at sinabire kang Jesus. Lepitan ni ing kayang pagkeran at inutos na king kayang naging lagnat king lakwane. Likwane ning lagnat at agad-agad tinalakadya at sinilbian nala. Inyang limbog na ingaldo, ding sablang ating kamag-anak ang makamiyayaliwang sakit, delaro kang Jesus. Timpak no rin gamat na kimbalang metong karela at kinayaplangan. Pati demonyo linwala karing taong dakal at kukulisak da. Ika inganak ng Diyos. Dapat binawal ng Jesus at eno buring magsalita, uling balura king ya ing Kristo. Inyang ganingaldo na, me koya Jesus king balen, at mintaya king metong alugal at tahimik. Panintunan dering tao,
at inyang atagpuande, era neburing mako. Dapat sinabi na karela, kailangan mo naman ing ipanaral ke ing mayap a balita ning kayarian na ning Dios karing aliwang balen. Uling itiyo ing tinubod ng daptan ko ning Dios. Inyang may ngaralyo karing sinagoga daring Hudyo. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kilagiling ipa at ng anak at ng Espiritu Santo, metong po karing ekwa kalingwan, lalo na po tang pisasabihan pa mga di. Inyang anak ko pa pong malati, bayo kay matudtod, abe-abe kay mga di, antimong metong nga pamilya. At kapupus nimbalang pangadi, agad milang tutudlong, ding lagyo, daring balang metong. Agad mi mong sabihan, I love you mama, I love you tatay, I love you kareng kapatad, I love you karetang miyayaliwang tao kimbale, ang ganaretang taong baluming sambitlan. Uling kimakaniting dapat tuturo at tiro da kaya kami, pasalamatan lareng taong tutong tinuro at menantabe keka. Yayabela kareng panalangin, uling potang mga di, mas pakiramdaman nening apong Gino, lalong-lalo na istong pangadi mula rin din ka para mong tao. Kaya, kingkakatamong amanong sisuan, at nang kasanting pakiramdaman po tang sabihan tamo, yampang tayo, ing sakripisyo ng banal na misa, para karem makatuking kapag nasan. Paganaka na kaya katamo, mga di tamo, emo para king sarili tamo, nune lalapit tala naman, ding pangadi, ding kasakitan, at miyayaliwang pigagap, daring kapara tamong tao. Kimebas ng Ebanghelyo, oyan mo naman yung kaya katamong dimdam. Linapit de kang Jesus, ing katuwangan ng babaeng Simon, amika matas alagnat. Linapit at inawad da kang Jesus, impakayapa ni king kayang sakit. Makanyan mo naman, demiyayaliwang tao nating sakit, delado ring karelang kamaganak, ban deti mo naman mipaldan la. Inyan timong may pabalitat paganaka kaya katamungan, anting memalen na ning Gino, potang mga di, iyampang ganakan emo pansariling pangadi. Nune, iyabetalan naman, den pangadi, daremiyayaliwang taong akilala, akarungot, at akayabetamong sinimba, menalangin kin Diyos. Uling, istong abe-abe at dakal tamong mangadi, maniga po king grasya ng akong Gino, sigurado mo, may pagkalubla rin kakatamong panalangin. Kaya, ang timong challenge, masanting gawan tamong panugali. Potang mga di tamo, magsadya tamo, karembalang misang o metamong pagmasusyan. Kay ba't tamong mengading pansarili, agad tamong itudlong, iyabe akularin po, din pangadi daring abe kong sisimba. Ban kanito, talagang mayakit in kaya katamong pamisan metong. Pamisan metong uling abe-abe tamo ki metong alugal. Pamisan metong uli na ning kasalpantayanan amibuklod kaya katamo. Mumunayang mayayakit ita ning pangaditala rin balang metong. At mananasan ang kalupa ng San Pablo, oyan mo naman in pagpasalamat tamo kingapong Gino. Na balang agaganaka dakatamo, balang agaganakatala, ting balang metong kekatamo, ala tamong sawang pasalamat
king Dios. Uling pauli dari mayaliwang taong akarungot ko kimbiye, ingka kung pamanalangin, mas megiyang makabaldugan. Uling anting balayan ng Diyos, o yan ing lagi tamong daraptan. Mga di, bipapangadi, at bigit king sabla, mayayakit, yayampang tala, rin panalangin, daring balang metong. At nung pakalawen tamo, kay ba't ning humilya, ing gagawan tamo, manalangin tamo para kimadla. At potang pakiramdaman tala rin mayayaliwang panalangin, para king panalangin ni malda, damdaman tamo mayayaliwang kapagnasan. Panalangin tayong gobyerno, panalangin tala, rin kaya katamong obispo, pari, at mayayaliwang manungkulan kimpisamban. Pangadita mo, rin mayayaliwang kapagnasan ng kaya katamong komunidad. Inya tutupi naman, paganakanak kaya katamo ng Diyos. Balang mga dita mo, kay batalang pengadi rin kaya katamong kayadwanan, dagdag talang agad, amporing pangadi, tiyating abe kong sisimba. Tandaanan tamo, ating metong abalayan ng Diyos, o yan, ilagi tamong pagpasalamat kayo. At ang timo pong assignment you, balang mga di kayo po, bayo matudtod kagising yung abak, pasalamatan tayo rin nga pong Ginoo. Kinakan, miyayaliwang taong akarungot, at may kamaragul adake kimbiyeta mo. Uling, karembalang panahon, pangaditala, sigurado mo, nanumang panalangin da, nanumang kayadwanan da, milalapit la king Diyos. At kaniting katlo ng aldoning kaya katamong pamagsadya para kindaratang ng kafiestan ng Indong Birhen Maria, Indong ning meto kapampangan, Birhen de los Remedios, makanyan mo naman ing kaya katang panalangin, anyawaran kaya. Na yung panalangin tamo, iyabe na la ka rin kayang panalangin, ban mas milapit tamo, king kayang pakamalan ay anak. At nibalik tamo po kayatang kukwento ko nandin. Pota palang tutuwa ko, detang tiro dang pangadi rin kaya kang pengari. Limbawa, itang sabyan mo nga, taladtaran mo nga, detang kamag-anak mong kakaluguran mo kimbiye, mawawala. Uling, minsan, akakalingwan tamo. Minsan, milalako king lugta mo. Pero, karembalang panahon, manahimik tamo, bayo matudtud, at kagising ang ngabak. Agyang etalas sabihan nagyo, basta ganakan talang manibatan kayong puso, ingke katamong panalangin para karela, miraras. At oyan sana yung kaya katamong bakalan, kabang pagumpisan tayo, imumunang aldo, nimpanibayong bulan, king kaya katamong biye. At pabren niyo pong umpisan ko nang mag-greet kaya kayo. Merry Christmas po. Baka naman. Oy pa mga tsubanwa, inyang inganak mo may biniyagya king ilog ning Hordan, pisyag me anting kaya kang anak kapakamalan. Manibat na kanita, lalawen mo ring sablang mibay pasibayo, kapamilatan ning danom at ning banal na espiritu, anting kaya kang pakamalan ay anak kang Kristo. Pakiramdaman mo rin kaya kang panalangin, kabang ngaming sasabi kaya ka, ginubaywan mo ing grasya ning kekeng pangabinyag. Ginubaywan mo yung grasya ning kekeng pangabinyag. Para ka ring pari ning mabilugayato, ay wasan da sana ing pamaminyag, anting penugalyana mo,
Nune manakit lasanang malalamatula, king karelang kasuywan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, baywan mo yung grasya ning kekeng pangabinyag. Para ka ring sablang empleyado ng gobyerno, amitatala ka ring kebaitan. Magsayala sana pauli ning metong abayong tao, mel lang yung kapamilataning Diyos. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, baywan mo yung grasya ning kekeng pangabinyag. Para ka ring sablang doktor, komadrona at narsis, kapamilatan ding eksperturang gamat, mibabait laring anak, para tinosanang igalang deting bayong makataong biye, amayayawos king debinong biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, baywan mo yung grasya ning kekeng pangabinyag. Para ka ring sablang pengari, katambayan ng Diyos, king pamaglalang bayong biye, mi kasapat lasanang kamalayan, king karelang responsibilidad, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, baywan mo yung grasya ning kekeng pangabinyag. Ngeni aduan tamoing sarilitang kapaglasan. Ginoo, tunay keping manigapu keka. Baywan mo sa iyong grasya ning kekeng pangabinyag. Mananasanang din sablang may binyag na katmuande ing yato king espiritu ning kekang anak, Yesu Kristo ang Ginoo. Amen. Ing paligayahan
Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap ya arapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, balikdan me ang lupa ng Kristo ang kaya kang anak, ami daon king kayang biye, banikabos ding sablang tao. Kapamilatan na purian de saing lagyo mo ring sablang balayan, manibatan king aslagan, angga na king albugan, at numan karining meto sakripisyo, midaraw niya king kekang ikaligaya. Itiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo, At kaya ka antimoren, yat nayorem pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulit. Impasalamatan da kang parati at numan karin oy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kayo binayo mo ing sablang bage, at dininan mo kayang dake king kaganapan na. Bista man Diyos yo, linubos na yung kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya ng mibubuking krus, inatad na yung kapayapan king yato. Ulinito mi parangalan niya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning biye alananga, karing sablang susuyo kayo. Inya, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ning kaya kang ligayo, layon makiabe kaya latuknang dang pamamaya kapurian keka at ngamingan magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, mipnuya ing banwa, mipnuya ing yato, kingkek ang ligaya. Osana, Osana, king kakatas katasan. Osana, Osana, king kakatas katasan. Nuan ing garatang, king agyuning Ginoo, nuan ya. Nuan ing garatang, king lagyuning Ginoo, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas katasan. Osana, Osana, king kakatas katasan. Tunay kapin banal oy pa, ikimpanibatan ni sablang kabanalan. Uli nito, pagparalan pumi, pabanalan mo sana, reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daon ko sang lub, kimpamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat iya keka, pirasune at binyene ka rin kayang disipulo nga no. Tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiyeng ka na akong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha na yung kalis. Pasibay ang pepasalamat keko at binyan na yung kalis ka rin kayang disipulo nga no. Tanggapan niya iti kongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanang gantipan. Ang mibubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Banketa ipatawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Misteryo ng Kasalpantayanan. Potang kakanan niya iting tinape, potang miminong kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, ang dana, king datang ka, king kekang ligaya. Inyang ngeni gaganakan mi oy pa, inkamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, daraon miya keko iting tinape ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keko. Mapakumbaba ming pagamuwa mo, kay kaming ansanang mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oy pa, in Santa Iglesia mo makalaganap ki meto yato. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, i Florentino kaya kaming Obispo, ipasiano kaya kaming Obispo Emerito, yamong Nolia kaya kaming Kura Paroko, kayan tabe dari among Elmer at among Marvin, ding sablang pari, ampon diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ning pepay nawan at manenay subling miye, at ding sablang mayang unabiye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karabat dapat magkamit kimbiye alananga, ban kayabe ng Maria, kapilan Ma'am Birhen na Induning Diyos, kambe na San Jose kayang esposo, kaya bereng apostol ading sablang santo, isan Pio V, isan Nicolas de Tolentino, Santa Lucia, ading kaya kaming ipa, Santo Domingo, at tinupad kimal mong kaburian king kaya kabaning panawon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kayo, ipang mayupayang tutu kagum ning banalay Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen, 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 amen. Ngeni manalangin tamo mit mong kapanaligan at lugod king ipa, kariyang manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipami ayat chupanwa, misamban yaing lagyu mo. Datanging kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulip antibanwa, mi pamintuan ing loob mo, ing kakanan mi king aldo, ibie mo ke kami king aldong eni, ampon ipatawad mo ke kami, ning salami ke ka, antining pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, mga emuke pay sa ulking tukso, nune ikapusking
Ikabus mo kami o ginukis sa Marok, malagod may pagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati kami kabus king kasalanan at miligtas kay sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kang bening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya manggaman, ingala ng O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan ning kaya kaming kasalanan, no nilawan mo ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan mo ang pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari, manggaman king anananga. Amen. Ing kapayapan ning ginuman tabe sa kapilaman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakita ngini mi kakametong tamo king kapayapan. Kordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ning betoyato. Pakalulwan mo kami. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y minalako king kasalanan ng yato, mapalad la rin may yaus king apunan ng kordero. Gino, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po kareng pwestuyo, para karetang makasadyang tanggap king banal na pamakinabang, manatili kayong makatalakad at yatsyat laring palad o gamat, para karetang yatanggap malyari tapong lukluk o siklod king panalangin, ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. O dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapat pauli na ning ngening pinandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo mon espiritual, kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo wari at syuka ka rin at pakisan metong king lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen.
ligaya ni Israel, Maria, ikang ikarangaling banal ng balen, at ligaya ni Israel, Maria. Manalangin tamo. Oy paming malugod, babayo mo ing kaya kaming biye, kapamilatan ning kalam ning pamanatbus. Kapamilatan niting saw, payunturo kirananggang kaligtasan, mananasanang ing tunay kasalpantayanan, manatiling susulong kimabilog ayato. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Siglod tampo para king panalangin ng Pope Francis king pandemya. Kimit mong kapakumbaban, siglod tamo at adwanta king Diyos na sana upusan na iting pandemya. Alananggang iba, banawsan me pansining tao, pepatok nangan me sagli ing kimot ning yato. Pepatahimik mo ing kangye ay kami mismo'y makirapat. Pepagkulungan mo ke balemi, ban panintunan da kangeni. Pepakit mo ke kami ingalang kwenta ing upayat si kanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, may nga sarala ding pipagobran, dakal may nga lako obra ke kami. At siniklod kem pasibayo ban manyawad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulanda ka at inisip ming ing sablang at yuke kami ibat mo king sarili ming kapagalan. Akalingwan mi, nanong nano kami ngeni, at nanong at yuke kami ibat ngan keka, at uli na ning grasya mo at pakalulu. Siguro Ginoo, iting kapag subukan daralanan mi, yain pakalulu mo, dapat makapanpan mo. Siguro iting virus metong yung paralan mo, balang dalise at luminis ding kaladwami, ban makapagbalik keka. Mananasang paulinan iting panalangin, misasan metong kaya puso at mitahid kim panalangin, manyad kim pakalulu mo at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo, ilako mo na iting virus king yato. Ipa, kasasawang manaya kaya kami. Patawaran niyo kami ng emi pansin at emi pakiramdaman ng awos mo. Ulimegi kay makasarili at akalingwan mi, king ika ing Diyos mi. Iagkas may nga mano mo at mipaldan la rin kaladwamit katawan at ing buong yato. Itiyadon mi keka o ipa, king kapamilatan na Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo king kametungan ng banal na Espiritu, manggaman king alananga. Amen. Ing ginuman tabaya kaya kayo, At kaya ka antimorin. at bendisyonan na kayo ni Diyos sa lubos sumayupaya, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne ume kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para panatilyan taming gustong lawat king bawat metong at metong, pakisabi mi po manatili tamo ka ring pwesto at panayan tala ding asherets. Ituruda po kaya kataming istong dalanan paluwal king kaya katamong pisamban. Paga na kami po na ela kakalingwan babaldog ding forms, king kauna makakabit lele daring pasbol, dakala salamat po.
Birhen kekeng patulunan, ikang minietula ampong kapayapan, ingin duming balen kekeng lalawigan, uling kalimpun mo karing saplang dalan, ding barios at purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisambanan ponding visitas, ake kang delawan, o Virhen amaslag, ding hanggang memalen, pigdala mong lamak, metulalang dakal ke kapasalamat, kasalpantayanan, miunlad milaplap, ing pamikalugot agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng awus, iligtas mo ket ikapos, king sablang tukso at maro, ipie mo ing kekang lupa.